¿Qué más? Bueno, muy buenas noches. Hoy les venimos a hablar de los sonidos que emiten los animales. El sonido más común que emiten los animales hoy en día se llama el reggaetón. Pero también tenemos animales salvajes que emiten sus propios sonidos. Yo sé hacer como animales salvajes. Sí, a Pregunta y ver, verás. ¿cómo suena la gallina? La gallina dice... ¿Cómo suena el cuervo? ¿Cómo suena la paloma? Cucú, cucú. ¿Y cómo suena el perico? ¿Qué? Es que es un perico con gripa, es un perico con No, gripa. entonces para que Estamos en reforcemos pandemia. esa área de cómo hacen los animales esta canción que dice. Los animales hacen sonidos, relinchos y bramidos, siseos y zumbidos que oirás aquí. Y las pues. La vaca hace, Mo. el lobo hace, Au. el grillo dice Cri, cri. y la grilla. Amor, no vaya a pensar nada malo de mí. La cotorra, Cotorrea, la chicharra, chicharrea, el ornitorrinco hornito, rinco, rincorrea. y el macaco. El macaco, macacorrea. ¿Cómo que? Tampoco. No. A ver. ¿Cómo hace el burro colombiano? El burro colombiano. Y el burro venezolano. Hermanos y hermanas bolivarianas. ¿Cómo dicen las mariquitas, pues? Las mariquitas, porque a nosotras nada se nos escapa. Entonces, ¿qué le dice una víbora bien venenosa a una mariquita? Donde lo vea le doy en la cara, mariquita. Cada animal tiene su forma de expresarse, como la rata que suena así. Voten por mí.